Tsisy idiran-dano koragna zay fa raha ataonao fa komansy nampivadikoloanakakan. Laginao tsy nampiteraka anao fa tsisy diran-draha fa ela be zay. Ela jiaby zany tsisy laginy taminao fa iniany zany misy laginy aminao. Sao ndraiky tratra eto mpitombo raha maro. Fidiady basa. Rano, mba ino koa fa nandeha nigadrananao agnatin'ny trano ty ato? Tsy haiko. Zany boko ataovy aminakà raha tsika ataonao taminany ty. Tsy hainao miso tsy madinongovinao. Ataovy aminakà. Boaty mo ela ka nanao fanoso. Anareo pisa magnantara io edy. Ang lafo daw fa fiainin sa kapag